Ya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesal jadi janda. Udah tua jadi janda. Wah. Gua perkosa bunting lu. Makan janda lah punya laki meribad. Asal menonton lenong netek dulu. Ada bagi netek marah-marah. Makan janda lah. Kesel gua, Dok. Kenal dong sama gua lu. Ini ada di sini lah ya ini anak. Kemarin di kamar lu. Siapa? Lu. Kenapa? Lu ada di sini ngapain? Ya, lagian abang mau tahu aja. Mana abang? Lu udah perempuan abang. Wah. Perempuan. Perempuan begini cakepnya. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Ih, menang kaki kanan semua. Emang gua burung bango. No, perempuan no, masih banyak no yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol dua biji ini kempes bagaimana disebut perempuan? Udah, udah ngajong pengen nete, gua turun ke bawah, hek ke sini dah, Neng. Oh, ada di bawah. Ini. Oh, ada 3. Ada yang lebih 1. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego, bukannya potong. Mari saya ngotong. Mati-mati dia yang ngotong mah. Ini sebenarnya siapa sih? Mas Saman lo gua. Mas Saman? Iya. Ma. Apa? Iya. Kenapa lu gua? Mata mah ada 4 itu. Mana mata? Itu. Di mata. Pokoknya mata ini mah. Ini Apa? mah apa? Lato, lato. Ini mah mulutnya lancip. Emang gua bol bebek. Jadi emak, Jangan. jadi bener perempuan nih. Iya. Coba madep ke sono. Mana? Ke sono. Iya nggak bolong ya. Ya emang gua kuntilanak gua. Jadi ini Mas Saman ya? Iya. Saya lupa, Mak. Emangnya? Iya lupa saya. Aduh, lu nggak lupa mulu ke gua. Ini emak lagi ngapain di sini? Gua mah pengen dok, kemarin ada yang lancong dok, nggak gua terima salah, diterima salah dok. Lah emang Gua ke pasar dok nih. Iya. Ada cowok dok, cowok, tahu lu cowok, lelaki. Iya ini emak emang nggak punya laki? Enggak. Waduh, pantesan ngomongnya cowok-cowok. Iya. Namun gua ke pasar dok. Iya. Ada kali umur 40 dok. Waduh, sedang gagahnya itu. Iya, gua jalan. Neng, Iya. kemana Neng? Gua panggil Neng dok. Waduh. Gua hilang dok, panggil Waduh. Neng. Terus gua nyari, Aa mau kemana? Waduh. Jalan. Iya, iya. Neng saya ngelancong, silakan ngelancong mah. Asik. Kan nomor apa, umur 40 mah udah sedang kencangnya. Waduh. Iya. Waduh. Udah dok. Nah, Iya. Ceritanya. Ada yang ini dulu dok nih. Oh iya, iya. Iya. Dasar janda. Dasar janda. Iya, iya. Dapat sembako. Iya, benar. Benar. Makasih Bang Usup beli kado-kado. Emang siapa yang dagang kado-kado? Gua lah. Oh. Ini 15.000 2 bungkus lah. Udah begitu dok. Iya, iya. Hah? Yayasan bini saya sama enggak lah. Iya, emang laki perempuan sih? Perempuan, iya bener dok. Iya. Udah begitu dok. Datang rumah gua. Iya, iya. Lamar dok. Waduh. Di bungkusnya kada yang lamar. Ma dilamar. Iya dilamar. Waduh. Oh, lamar dok. Iya. Di lamaran dok. Iya. Ada enggak kasih enggak? 7.000 dok. Gua terima dok. Wah. Baru gua lama jadi janda. Karena laki-lakinya masih gagah. Masih Iya. gagah. Iya benar. Terus begitu dok. Nikah malam Jumat. Waduh nikah. Iya. Waduh. Nikah. Beres nikah nama jam 8. Iya. Jam 10 gua tidur. Oh, Gua malam udah ngadangkrang aja begini, Dok. Waduh, malam pertama ya. Iya. Udah ngadangkrang gua mah. Laki gua udah nyah nyoh nyoh, Dok. Waduh, nyah nyoh nyoh. Oh, pas gua tidur sama laki gua, Dok. Iya. Pantat gua keluar asap, Dok. Kan ngebul pantat gua, Dok. Kenapa? Keluar asap diinjor terus kali. Ai. Iya, Dok. Kalah motor olinya habis. Udah tetangga, wih Mas Amar rumahnya kebakaran. Laki gua mah ongkoh aja begini. Waduh. Pakai mau laki bagaimana, Dok? Oh, no laki mak. Gimana? Itu. Ih, bukan nih. Asal. Bukan, Dok, gua tolak. Itu umur 40. Ih, bukan. Udah begini, Dok, punya anak gua, Dok. Iya. Punya anak berapa? Punya anak 2. Mak. Beranaknya dari mana? Dari sini bisa bobokong. Dari mana? Ini. Kan gak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor memek? Eh. Emek gua. Gitu, Dok. Iya. Yang pertama serintik. Anak mak. Iya, stres, Dok tuh. Emang punya anak berapa? Dua. Dua. Bapaknya? Bapaknya 6. Ye, jablay kali. Hanya jablay doang. Iya. Asal tuh minta bercerai asal bagaimana gua ya, Dok ya. Oh, iya. Perempuan ya. Gua menurut kata laki gua bercerai gua mah. Iya. Si Amsir laki yang keberapa? Ini nggak sanggup, Dok. Ini tunjangannya, Dok, nggak kuawa ini. Kali bener dia bolong. Apa lo? Ketawa lo. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Mamai. Anak mak. Iya. Oh. Bontot tuh. Laki apa perempuan? Perempuan semua. Oh. Anak perempuan enak, Dok. Ini si Mamai laki. Perempuan. Oh, perempuan kayak laki. Siapa yang perempuan laki? Itu anak mak. Perempuan. Oh. Ini ngotot nih. Ini yang pertama siapa? Si Rintik. Rintik. Mas stres tuh. Oh, yang lahir di Alang kali ya? Wah, itu mah. Tolol limat nih, kalang alang. Ini mau ngapain? Hah? Mau ngapain? Gak geli. Iya. Mana pengen kencing susah di sini. Mau ngapain ini? Mah. Dah rumah gua mati lampu gelap. Alah, iya itu. Ih, vouchernya habis sekali. Orang gua bilang voucher habis mah, gua habis begitu. Ini mah tulit. Gua tempuh serintik di depan. Serintik kentut. Serintik kentut. Emang orangnya kurus apa gemuk? Ini bukan babi, udah. Emang begitu kalau orang gemuk mah sering kentut. Kentut ya? Iya. Saya balik terus, suruh terus. Udah pulang ke belum ya? Mau ngapain? Manggil serintik. Oh, mau ngapain? Mau dame? Atuh dame, Dok. Iya. Namanya dia mau anak mah. Bener. Kalau kemana? Emang dia lagi main apa? Dia lagi belanja, Dok. Oh. Iya, Dok. Lagi belanja bakal TV. Oh, bakal TV. Iya, TV gua kan udah semut doang. Belanja apa? Belanja sesobok. Sesobok? Iya, yang kecil bakal TV sesobok. Tolong, di budak kali sesobok. Nah, yang kecil sesobok. Bukan sesobok, mah, buat Habis TV apa? mah. Habis apa, Dok? Buat TV mah namanya tombong. Itu mah merah. Wet. Oh, belum. Wet malu. Anak rencana kebluk nih. Nasi goreng udah 2 bungkus. Siang gemunya sini punya anak deh. Kali bayar kan orang gocap dia habis bayaran. Bayaran 75 kurangnya berkabar. Cuma gua bocor lagi. Feh, peri mata gua bicara. Feh. Tek. Wet. Wah, mendem nih. Tek. Wet. Duh, di jauh amat. Jadah lama. Oh, babi gupok liwat. Mirip emang. Iya, budaya. Ai, bener. Babinya cek cabi ya. Iya. Kuat kok. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Saya pulang, Ma. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Ma di mana? Di pangkalan beca. Tuh, betisnya ketahuan betis tukang beca ini. Lah, ini emak. Dari tadi juga mama di sini. Saya nyariin di pasar kaget, emak nggak ada. Nyariin siapa? Nyariin emak. Udah bilang mama adanya di pangkalan beca. Ngapain? Itu yang lagi merungkut aja nungguin penumpang. Aduh, Mak, di pasar rame dah. Yang sepi mah di kuburan. Emangnya iya? Saya habis belanja, Mak. Belanja apa? Lah, belanja sayuran. Mak habis beli sayuran sih tadi di pasar. Mak beli sayuran? Iya. Sayuran apaan? Beli kangkung, bayam, cesim. Tapi Mak nggak beli. All. Nggak beli apa? All. Mulut Mak kuncup. Mama udah tua. Eh, patak bebek. Eh, biarin aja mama udah tua. Emang kalau udah tua mulut kuncup, Mak? Mama udah biar gini-gini juga udah deket. Udah deket apa? Itu umroh, mau umroh mah. Oh, takbiran. Umroh. Kok umroh? Iya. Oh, ya dah. Saya Mama umroh, pulangnya nggak pulang-pulang mama. Tuh kalau begitu apa, Mak? Ah, Di sono itu makanya tadi tangan mah begitu-begitu apain tuh? orang gagu. Oh, orang gagu. Ih, kawin mah mendingan sama orang gagu, Mak. Itu ya bener. Janganlah kalau pengen ini. Bilangin, Mak, kawin aja sama saya. Si Rintik mah lakinya mati gitu. Rintik lakinya mati. Mati, Bang. Bilangin orang gagu suruh kawin saya. Innalillahi raji'un. Wah, mau kok konceng pulang dah lu. Lah, kok emak bilangin laki saya mati kok marah-marah? Doain malah. Mantu mati, Doain. Wah, ada dia ada. mah. Yang mana lah? Ada. Kan mati. Ada. Kenapa marah-marah? Hmm? Ma, rumahnya bocor. Mak, kalau bilangin laki saya mati itu doain. Ya, Tik, supaya lu kawin lagi. Ini Rintik Iya, lakinya mati. mati, Bang. Bener. Iya. Ya mudah-mudahan lah. Duduk. Oh, kotor. Eh. Bal kotor kuda. Eh. Malu, Mak. Orang sini pada kenal sama saya. Awaknya kayak kurungan ayam. Kotor kuda. Eh. Aduh, Mak. Saya memikirin emak, nggak kaya-kaya, badan saya sampai kurus begini. Orang mama ngepetnya jadi babi biar kaya saya. Dengan lu yang ngepet lah jadi babi. Kemarin saya ngepet emak nggak kaya-kaya. Itu melarang ijok ngikutin lu. Awak gede jasa di anak empannya apa kali? Nggak tanya si kuncir sekali bayar gocap gocap. Nyelengin saya mesti kuncir, Mak. Ih, motor gua apa gimana kamu kempes motor. Siapa? Ya pak, lu nek ke dia. Eh, Mak, kalau anak gemuk itu girang. Bilang apa? Motor palanya begini joget aja. Gua mau turunin. Anak gemuk marah-marah. Oh ini anak emak ini. Ih, bukan. Oh bukan. Kurus marah-marah, gemuk marah-marah, emang kayak emak begitu. Ih, gua mau diet, Dia supaya apa? diet nggak makan nasi, Makannya lontong. Kontol kuda. Eh. Bukannya botak dia angin, sus gitu. Di ladang apa, Mak? Kapal, gua lagi nongkrong kapal itu. Weng. Kemarin kapal dimain di sono, Mak. Main di kamar, saya suruh parkir. Kok ngeparkir-parkir, Mak ya? Bego, kapal suruh parkir. Tolol. Emang kemarin main di kamar. Iya. Pantes emak bawa bobu laut kemarin. Gua lagi aja yang kena dah. Pala emak bagus itu. Aduh, kayak para artis. Kayak pantat monyet. Aduh. Si botak. Bini gua ini lagi sekelos. Jangan Salah dipakai. itu, salah. Oh iya. Si botak. Itu namanya ada pantunnya, Mak. Iya. Tak kokak lah musim mak aja botak ngemudi. Wah, tidak ada si Dodot tolol. Oh, malah emak yang botak sih. Ini licinan dia. Katanya, Ya, tik mak lu. Lu beranaknya dari mana? Mak, saya beranaknya dari mana, Mak? Dari mulut, beh, keluar lu. Jadi saya diludahin. Iya. Kalah ikan mujair. Habis ini mah nggak bisa. Penuh. Kayak begini-begini saya bekas, Mak. Lu bukan penyanyi. Bekas. Bekas dongdot. Aduh, kotor. Woi. Gara-gara main. Ya. Mak badannya enteng amat. Emang makannya apa, Mak? Makannya apa? Makan gua kerupuk. Siap. Sing, lu kuatan amat kan ngapung gua habis sundul menion. Tangan gua sakit lagi dah. Kuatan aja yang sundul itu waduh gua keseteran. Ya, baru nenek-nenek dah Bang Dodok, gua bopong gua bopong. Dodok. Iyalah. Siapa dulu biar gemuk begini juga. Kemarin, Mak. Kemarin di kampung Melayu. Ya, labu siem saya angkat ke angkat. Labu siem diangkat emang dadang ngerujak. Aduh. Woi, tuh. Sakit kan kena. Beneran tolong deh. Sakit. Asal kita keluar ya bagi-bagi duit. Biarin, emang kita mah bolit melulu nggak apa-apa. Nah, kau mau ngehibur ah? Ngehibur, Mak. Ngehibur Bapak Hajat. Bapak Hajat, Bapak Bule ya, Mak. Heeh. Waalaikumsalam. Mas sudah agein kita. Gimana gua ngebelin? Tenang aja, Mak. Mak udah dipisahin, Mak. Udah dipisahin sama majikan. Ya duit. Bensin sama kereta. Mama, sama anak bengis. Budak-budak. Ngomong nggak boleh ngomong jorok nih, dihalang. Nggak boleh ngomong jorok di sini. Banyak santri. Di sini mah banyak santri. Tuh. Betul. Tuh ya rokok lato lato. Ya. Mak nggak boleh ngerokok. Mama nggak sekolah ketahuan. Nah. Rokok apa itu? Lato lato. Ya, ketahuan ke sekolah. Nih, saya ajarin. Nih ya. Tuh, L A L T O T O. Lato. Lato lato. Udah kantongin Mak habis semua udah. Udah minta ya, mari gua minta gitu deh. Udah lu pengen deh. Ini gua bagiin. Tuh, marah melulu. Mobil kempes sama marah ke gua. Bawa tapi Ah, itu lainnya perempuan mah nggak boleh ngerokok. Kemarin di Tanjung Pasir ada nenek-nenek ngerokok kehujanan mati. Oh, gua bagi udah. Ya, Udah. bener gak? Nggak boleh. Hah? Tuh, si Titik ngomong. Apa? Ada nenek-nenek ngerokok kehujanan mati. Kenapa? Tuh kena air katanya bener. Dan saya nenek-nenek orang-orang pada ngerokok dia kagak. Aduh, Iya gua bener nggak? menurut gua pahit colol. Dari bahajat kayak bapak bule ya. Atuh mah mulut udah kempot ini nggak ngerokok nggak. Tenang aja, ada si Iqbal mak. Si Iqbal badannya gede. Assalamualaikum. Salam. Ngapain, Dok? Duduk. Iya, duduk, duduk. Gua tolol, lagi duduk. Lagi duduk. Ini perabot apa, Dok? Lenong. Ada lagunya. Ada. Gua minta lagu, Dok. Lagu apa, Pak? Minta lagu. Minta lagu. Iya. Ambil. Ambil. Gimana ngambilnya? Emak minta lagu. Iya, gua minta lagu, Dok. Emak minta. Iya. Eh, Ambil aja jangan nyusahin, udah dikasih nyusahin. Gua salah. eh. Emak udah dibagi rokok 3 bungkus, kalau ngede laguin emak didenda dia. Oh, ini perabotan, Dok. Lenong. Oh, lenong. Gampang ya? Lenong. Iya, lenong. Iya. Ada lagunya, Dok. Ada. Dok, Dok, bikinin gua lagu, Dok. Bikinin. Iya. Lagu apa? Kali jodoh, Dok. Pakai Bapak Hayat. Lama. Emak bisa nyanyinya. Oh, bisa, Dok. Iya. Coba dah. Begini, Dok, nih. Nih, nyanyinya dia, nih. Gimana? Saya mau dengar. Iya. Kita dengerin awas, Dok. Lagu apa, Mak? Kali jodoh. Nih, ini rapnya dulu. Kali jodoh udah digusur. Ini mah lagu, geblek. Gua tendang lu. Ai, laju-laju Pak Hajat, perahu laju. Oh begitu. Pakai, Gambangnya dang dung ding dang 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 percet. oh, pakai percet. Kecerek ini Oh. lewer, ikutin aja. Jadi kalau menyanyi gambangnya begitu. Iya, Waduh, Bos. Masa Hebat, Mak. ada gambang lagunya mercet. kecerek. Lu mana kecil, Tolol, nenek-nenek mati kagak mau. Goblok. Anak orang tolol makan di warteg nggak bayar. Siapa bilang? Gua bilang. Mati aja, Mak. Yayasannya impas kalau mati, Mak. Gua di kuburan makanin cacing gua di sono. Beli beca 1, ngambil yayasan, nggak malu-maluin aja. Ngomong mulu malu orang alam. Ih, ngomong Kalau setorannya 200 lagi seminggu. Besok hari Senin lagi, Mak. Ngomong mulu lu malu, geblek. Lu sih artis ganti yayasan. Kalau ngomong suka bener. Ai, keramat apa Pak Hajat? Waduh, Ada pengen kali dibagi 30. duit. Jangan dibagi, Pak Hajat. Dong, dang. dang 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 precet. Udah nyanyi. Masa ada merecet kontol kuda. Nyanyi. Jangan ngikutin mulut gua. Lah emang ngajarinnya begitu. Mengajari gampang. Oh, gampangnya begitu. Gampang suling. Coba ajarin tukang gampang. Bilangin bang bling bleng gitu mak. Tuh. Tuh begitu. Iya, jangan Suling merecet. pakai. Pakai keromong tuh kata Eyan kegendang. Oh, satu-satu gitu. Aduh nggak enak begitu mah dong. Saya ngapain mak? Joget. Joget. Iya. Jadi ini satu-satu. Iya. Iya. Emang ada jogetnya mak? Ini lewe. Pegel lah ya gua ke emak ih. Nasi goreng udah dua bungkus. Remjak ada gemuk. Emang ngitungin aja kali. Oh kemarin mandi mana 3 bungkus. Atau tenang aja. Emak masih gede sih. Yang bayar gogo juga tolol. Aduh. Atau saya mak kalau nggak makan nasi goreng si kuncir, waktu nggak bisa kedip mak saya. Baterainya ngerok. Ntar ke nenek-nenek gue matiin lah, sebodoh amat lah. Lama. Nyanyi kayak ikan mencair di embrin. Anda aja tuh kok. Nyanyi, nyanyi. Dulu gua lupa tolol. Orang lupa mah nggak inget geblak. Nih, kalau gua nyanyi lu jangan coprak jadi gua mulu. Ayo, sedang, sedang. Nyanyi. Ya. Bakal bapak aja. Ya. Nyanyi, tolol. Ih, sakit tolol. Awas. Lagi dah. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai, papan rapat orang alang, saya rapetin. Woi, woi. Mak, dia pada bengong udah dibayar-bayarin, tinggal kita berdua, Mak. Tinggal kita nggak kebagian duit. Atuh nyanyi. Atuh lu mikirin apa? Lah katanya satu-satu. Apa? Cinglang, cinglau. Lu mikirin apa lu bengong? Ih, gua kayak ikan dipanggang. Emang dia namanya siapa? Si Cinglong. Cinglau. Cinglau. Udahlah. Bareng. Ya. Ya. Ayo, ayo dah, Bang. Ayo. Dia mau kemana? Ah, Belum beres. lama ya. Bang, bang. Bang, bang, kodek. Dia ngang aja. Mikirin apa lu pada? Bayaran Majikan sih lah, udah dibayar-bayarin aja, udah pada bengong tuh lah. Ini bang. Kenapa mikirin? Bingung perkara. Nyemprot itu. Jadi nih, jadi. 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 Ayo. Nah. 75, 75. 80, 80. Ya, naik goceng. Tuh. Ai, keramat apa Bang Bule di Kali Angke? Benar, enakan nyanyi mau beca mah ya. Iya, ngebeca mah koes. Ada ya tanjakan, ngap. Saya bambung lah punya laki tukang beca mah. Alasan aja. Mau mati gak ogah. Turunannya kondol senang. Mak. Ngomong ogah mulu. Alah bohong, sampai dapat si Umi itu juga. Dia ngakunya bukannya supir beca. Bajai, kagak punya bajai 10. Mau diakal-akalin sama si Uta. Si Uta sama laki gua, tolol. Orang tolol bego lagi. Udah mana nyanyinya? Aduh, jangan kasih di situ tolol. Gua geli gua nih. Gua apa ucar kacir, gudak-gudak si Uta. Bohongan gua diomelin. Lu punya anak 4, gua sama si Uta sial. Gua dikatain sampai gimana gua kepung-kepung gua malu. Mana kakinya kanan semua tuh. Cari gua orang pedok ini. Ini nyanyinya kapan? Gua udah nyitak kayak layangan putus. Gua inget begini geli ke lu. Udah gua bawa buntelan nih. Laki gua waktu gua ceraiin. Udah mati kali laki gue ya? Tolol. Ya ayo mah, Ji. Lu kenapa gua mikirin? Orang-orang udah pada dibayar, kita doang belum ini. Sampai jam 6 katanya kata bahaya. Ai. Ai, keramat apa pengantin di kalian ke? Lagu apa nih banyak posnya aja. Ih, ya, cuma kayak pegel lagunya ini mah. Ikutin lewer bacotnya. Ih, gue yang nyanyi nggak pegel. Kalau motor menggila satu udah rengsek. Jimat apa bang boleh pakai? Boleh susah mak. No boleh nyajak. Oh. Susan hitam bolehnya demen. Siang, siang, siang malam bang bule. Hitam manis dia mama. Saya tangisin. Kalau yang ajak lompat, saya yang pegang. Saya? Aduh ya. Ih, suara saya udah serak, Mak. Serak kayak apa udah tua. Dari kemarin nyanyi aja saya. Bajang, bajang, batai Sayang, sayang. Kakak maunya lagi. Penasan mana kali penasan tadi? Gua kalau lagi inget siang kesian mama. Begitu-begitu aja dibayar, nggak main nggak apa dibayar. Lewer bacotnya milik kita dong. Naik kapal turun lagi, gope lumayan aja. Bajang, gimana lagi ngomong? Bajang batali sutra. Sayang sayang. Tiap hari kita begini aja kayak orang gila ya, Pak ya. Anak orang gila dibayar ini. Iya. Seperti bulan di atas langit. Jali-jali kali jodoh ada lagunya. Jali-jali ada lagunya. Apa maunya? Yang ngasih rokok kita doain pada sehat panjang umur ya neng ya. Nih ada Iya, Mak. mana? Si Mai Mai. Nong Mai. Mai. Mak, ada saya mirip saya, Mak. Tuh, Mak. Siapa tuh, Nyari Mak? duit yang banyak, Mak. Nyari duit yang banyak, Nyari duit Mak. yang banyak, Mak. Bakal beli kain yang 5 meter. Ya, Jangan bilang-bilang. Kantongin. Kedengeran. 1000. Mak, Mak katanya jangan bilang-bilang tapi dilihat. Ini siapa, Mak? Hah? Ini siapa? Ini anak saya Oh, yang keberapa? yang bontot. Yang bot. Ini anak Mak yang keberapa ini? Kantongin. Iya, terima kasih. Ini anak Mak yang keberapa? Eh, bukan tuh, Mak. Ini anak saya, Mak. Saya yang keberapa, Mak? Oh, yang pertama. Ini yang kedua. Iya. Itu anak mama. Iya. Itu yang si mamai. Iya. Bibirnya bagus, Mak. Aduh, malah kemanya dong ya. Iya. Bagus bibirnya, Mak. Lo joget. Mak joget, Mak. Sampai jam 6, Mak. Sampai jam 6. Sampai jam 6 Mak joget aja. Buat anak semuanya. Iya, topeng monyet, topeng monyet, topeng monyet. Ayo, ayo, ayo siapa lagi? Mak, tuan rumah udah nukerin, no. No, no. Pules. Weh, ada apa mau ke foto tuh dia? Metik pules. Ibal, Bal, no foto Bal. Dia harus disorot. Eh, Mamai. Ya, Mak. Iya. Kita jalan-jalan yuk. Tuh, Mak tuh, ada yang nambahin tuh, Mak tuh. Tuh kan, Mak. Tuh. Ayo, pumpung mas saya masih hidup. Iya. Buat kredong, Mak. Kita doain ya yang masih Iya. dulu pada sehat panjang umur. Yuk kita berangkat yuk. Ayo, Mak. Kemana, Mak? Tuh, Tuh. masih ada, Mak. Ayo, masih Ayo ada. sampai jam 6 enggak apa-apa sampai jam 6. Emaknya aja. Penasan. Penasan. Nasi. Yang tadi baju. Mak, perempuan enggak boleh ngerokok. Alah, gua dingin lah. Yuk, Mak, saya nggak ikut. ikut kalian. Saya ikut. Ya, tuh. Kunci pintu, Mak. Di sana lu. Sudah berdiri, saya tumpai. Bang, Iya, Plek. ini waktunya, Bang. Tepat pada tanggal bulannya. Bahwa di Rawa Tembaga minta ruatan harus darah perawan. Harus kita Ya. bawa wanita. Makanya kita cari, Bang, anak perawan untuk ke ruat Rawa Tembaga. Iya. Ayo dah. Ayo, Kita jalan. Tadi sekali saya lupai. Kalau lain Ya, Bang Merenek. Kita jalan pelan-pelan, Bang. Kita cari Mamang tahu siapa pembunuh orang tua lu. Kita harus pelan-pelan ya. Ayo. Salah ingat. cewek kayak begini. Kita kejar. Siapa tahu nih. Ayo. Ada jodoh sawah bunga yang sering-sering oh kelihatan. Kita ke laut, Mak. Oke, gua jajakin. Tekukur. Dalam. Ini mah pantai, Mak, pantai. Dalam. Dalam, dalam. Dalam. Ini pantai mana, Mak? Pantai Alam. Mana Alam? Ini dalam. Pantai Tanjung Pasir. Dalam, dalam, dalam. Kok burungnya cuma 3? Woi, kenalan juga belum? Tolong. Boleh, boleh, boleh. Ya udah bule-bule aja. Ngaci, ngaci. Ngaci balik lagi. Emang main dok kumpet. Mak, bebek gelap, Mak. Iya, gua kelep. Hah, tilungin. Hah, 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 tilungin. Hah, hah. Woi, ti tukang becak kelelepnya jelek. Mak, Mana? bagus, Mak ya? Iya laut. Coba ada ikan hiu, uyung, ikan uyung. Bukan duyung, dugong ya. Siapa ketipu? Jelek tukang becak. Udah biarin, biarin jangan ditolongin. Mandi supaya udah baik. Coba. Gudik aja. Emang rata-rata tukang becak gudik. Iya dong. Udah sini, Mak. Mak kayak baru. Emang gak gudik, cuma kesrek doang. Mandi, coba, coba. Gua liatinnya tukang becak ntar gak Ntar mati. jadi. Ntar gak mati sama lagunya. Gua jadi duyung ya. Iya. Masa iya duyung botak? Duyungnya betompel nih. Mak, Mak, siapa sih dari tadi Mak ngikutin aja, Mak? Mak kenal di mana? Tadi di jalanan sama saya bule. Ih, Mak Bohong. genit. Pendusta. Pengkhianat. Emang bule. Tukang becak. Eh, prang caprang caprang. Bapak siapa namanya, Pak? Di bapak budak. Siapa bang? Tahu gua disangka budak. Goblok nak nih. Mana anak? Eh iya bapak nih. Mang. Di AA. Tenggorokan kencang. A, kencang tenggorokan bola. Mau kemana, Bapak? Di bapak. Eh, torek. Siapa ini? Mas Saman. Loh, Bang Terima kasih Bang Saman. Eh bukan Mas Saman. Mas Saman. Bang Saman. Kalau ini Mas Saman. Besan gua nggak Tapi ini namanya bukan Mas Saman. ada. Apa? Penipu. Ini namanya kalau di sini ada besannya namanya Uta. Hai. Tolong. Kok udah kenal? Siapa? Mau kemana? Salaman doang, Mak. Enggak apa-apa. Selaman juga murah. Murah. Ih, Mak murahan banget mau aja. Iya, akan murah cepet tolong. Mamang udah kenal. Ah, Kalau mah mahal mah lama keburu lender. ngomong apa dia lender? Di Nasi basi tolol, nasi basi. itu mah yang masih mah tolol ini. Mau kemana, Mak? Saya mau jalan-jalan lihat permainan. Kenapa Mak masuk-masuk laut? Udah masuk pinggiran sama naiknya gitu loh, orang pinggiran digeblak kali. Ini dia. Eh, si torek, caplang caplang caplang. Ini nenek begini jangan dikasih hati. Kenapa? Kasih yang emplak gua bilang. Bius. Mengapa gua tikus? Boleh kenalan? Boleh. Siapa namanya? Mas Saman Dari tadi salaman belum. Biarin. pakai udah pada Mumpung salaman gratis sama tukang beca, biasanya bayar. bayar kayak narik tolol. Sekali mangga sejuta. Boleh saya bertanya lagi? Eh, Mak. Ye. nah dia nanya. Melihat anak yang dihiraukan. Dia anak saya, kecuali anak kamu, weh. Plang caplang caplang. Kapan mah beranak? Hah? Kapan mah Ya, beranak? orang beranak mah bilang kak lu. Ih, takut gua takut dikarawat. Saya lihat muka mak aneh juga. Iya anehnya. Terbuat dari apa, Mak? Ih, saya dari kayu kabusan. Bisa ngambang. Atuh. Mak kayak setejo. Saya tukang organ. Ma orang. Aduh, kenapa setan ye? Ngomong setan nih. Nyengir dulu. Curang. Bingung saya ngeliat Mak. Aduh bingung kenapa timbang nanya tuh. Pakai batu batu apa sih, Mak? A B C cep kucing. Itu di belakang siapa? Ya, jangan ditanya. Nyengir melulu kasihan. Emang tuh pengen nyengir. Jadi Ma mau ke pasar? Iya ngeliat permainan. Kenapa lihatnya ke laut? Ini ngeliat yang indah-indah. Oh. Gitu. Anak saya Itu ngeliat. indah nggak? Hah? Di situ indah nggak? Pas Saya boleh bertanya lagi? Boleh. Dari Kampung Melayu sampai Tanjung Pasir berapa duit? Sekarang mah gocap. Gocap. Kemarin goceng. Aduh goceng zaman murah tolol di emang gua narik beca. Kemarin mangkal di depan. Aja mah gua emang. Lu deh berisik ngaku deh mau. Malu gua sama orang halang. Maaf Maya. Oh iya nggak apa-apa. Tak lama lagi ya. Giliran saya, Mang. Permisi, Mak. Oh, Mang. Ya, Mamang ya, Mamang. Ma dari mana mau kemana, Mak? Saya dari rumah mau jalan-jalan lihat pantai yang indah sekali. Mak. Iya. Itu siapa, Mak? Ini anakku. Oh, anakmu? Iya, anakmu. Iya, Mak. Ini anakmu, ini makmu. Ini anakmu, ini makmu. Mak. Ya. Ngomong-ngomong, boleh kenalan nggak sama anaknya, Mak? Kenalan boleh. Boleh. Boleh kenalan, Mak. Iya. Mak nyingkir dulu dah, saya mau ngomong sama anaknya. Mak doyan bakso nggak, Mak? Doyan bakso. Doyan. Hah? Anak biarin pacaran. Ya. Kita ke tengah laut sono yuk. Takut ke laut. Mak bibir mak kempot. Gua ngeliat kuping lu heran kuping. Ganti ke besok. Coba monyong, Mak. Mang, saya kapan pacarannya? Ntar gue juga pengen, Ji. Gue mau ajak ke laut nenek. Masa ya mamang saingan sama saya sih? Oh, atuh gue dapat emaknya gue matiin. Manio. Emang saya ubur-ubur mau dimatiin. Udah mah jangan diladenin mah dia mah mamang saya mah. Aduh dia nanya terus, dia ngomel sama lu lagi, dia nanya gua. Atuh mah. Jangan nanya nggak boleh. Atuh mah jangan marah-marah sama saya. Aduh orang nggak boleh. Mamang juga sih. Jauhin lu. Udah kita pulang ayo. Mama, jangan. Mau kemana, Mak? Pulang. Pulang kemana? Lu ke rumah. Di mana rumah, Mak? Enggak, sono. Di mana? Nah, di kuburan. Mak kalau begini, ngomong begini posisi utama. Kuburan. Mak, boleh nggak kalau saya dekat sama anaknya, Mak? Boleh, torek, boleh. Ini goblok. Habis, Mak, kalau ngomong sama saya kenapa pindah ke ponakan saya? Oh, ponakannya ini sebagai apa? Mamang saya ponakannya. Iya, mamang saya. Plang, plang. Weh, sakit sial. Aduh, Mang, saya benjol, Mang. Weh, pala gua geblek. Mak. Weh, panas tolong. Jangan mudah percaya makanya. Iya. Tidak, Mang. Gua bego lagi. Sejak kapan Anda jadi wanita? Saya dari orok. Pembohong. Iya, dari orok. Kemarin saya main ke rumah Mak. Iya. Saya lihat banyak orang. Emang? Mak, ya. Kalau jadi punya anak, ya. Anaknya nete sama Mak. Ini kenapa Mak nete sama anak Mak? Bini gua ngajakin dulu. Anak gua, anak. Mak muncrat basah baju saya. Apa iya, Mang, kayak gitu, Mang? Nanya. Mamang pernah melihat? Bukan pernah melihat, sering nete tukang becak. Woi, aduh begini dia, anak-anak gua dia, aduh dia ngajakin gua tetet terus. Daripada rugi. Lagi mamang mau tahu aja urusan orang. Bukan mau tahu, emang netetnya di depan muka gua. Kata gua muka lu sampah. Iya, Nong. Iya, Bang. Ngomong-ngomong namanya siapa, Neng? Nama saya. Iya. Berisik. Ganggu orang tidur, tuta tete, tuta tete. Ini gara-gara mamang. Setan doang pada lu. Ada Mukijan. Emang itu temennya? Mukijan. Mukijan. Ceplek. Ini orang ada di pantai Kali Bekasi ya. Aduh jago nanya gua tawa-tawa ini, tawa ini. Dengkul lancip kayak obeng kembang. Lewer bacotnya kayak dia ada. Kita udah sampai nih di pantai Kali Bekasi. Burung gelatik naik mobil sedan. Pantun terus. Yang baju kuning cantik, yang ini kayak orang edan. Anak orang edan. Balas, Mak. Burung gelatik mencok di kaca. Burung langit mencok di kaca. Yang satu cantik, yang satu cantik. Nih, kenalin tukang beca. Plang, caplang, caplang. Weh, caplang pegel gua di beca melulu. Ketemu lagi aja sama kuping caplang kita. Ini saya mau tanya, Mak. Iya, Pak, iya, Pak. Tengah malam gini, ini ada di pantai Kali Bekasi ngapain? Ngeliat pemandangan, Pak. Pemandangan? Iya. Emang nggak ada pemandangan lagi selain di sini? Di sama gunung ada rumah saya mah. Gunung tinggi dah, gunung tinggi dah, Pak. Oh. Bapak kalau naik ke gunung jatuh mati, Pak. Mati, mati, Pak. Bang, saya kan belum pacaran, Bang. Abang udah keluar aja. Siapa? Saya belum pacaran, Abang udah keluar aja. Lu anak muda? Saya anak muda. Kok lu bisa ada di sini? Lah, memang kenapa? Bebas-bebas aja kok. Sembarangan nih anak. Lu belum tahu kemarin di daerah Bekasi ada mayat. Lah, lu. Mang, tadi dia nyebut-nyebut nama bule. Kok dia kenal sama Mamang? Ini yang kita cari orangnya. Ini yang telah merampok Bapak Haji. Nih orangnya. Oh, ini orangnya. Berarti bulat. Berarti saya nggak susah-susah dong, Mang, cari dia. Atau ngapain emang muternya di sini doang? Oh, berarti yang kuping caplang mata-mata dari Haji Jausing. Oh. Saya bukan mata-mata. Kenapa? Kalau mata dia ada 4. Kenapa tunjuk-tunjuk? Kenapa tunjuk-tunjuk? Saya warawan dia. Oh. Kenapa? Bang, dengar kabar tadi nyebut-nyebut nama orang tua saya. Gua nggak nyebut nama orang tua lu, tapi gua nyebut di daerah Bekasi kemarin ada mayat. Apa lu nggak dapat kabar berita? Iya, saya tahu. Kemarin ada mayat. Itu bukan lain itu. Kenapa? Pasti orang tua saya itu. Ngaku-ngaku orang tua hanya plek. Gua mau tanya. Emang lu keturunannya siapa? Saya anak Haji Jausi. Haji Jausi? Kalau dia anak tukang becak. Jangan digalakin, Pak. Dia sawah, Pak. Bang, kalau memang benar abang pernah membunuh orang tua saya. Iya, apa? Perkara harta benda yang sudah abang ambil tidak jadi masalah buat saya. Tapi kalau abang sudah membunuh orang tua saya, rasa sakit hati, Bang. Nih saya anaknya Haji Jausi. Oh, berarti Haji Jausi bapak moyang lu? Jangan bawa-bawa bapak moyang. Kenapa? Dia adalah orang tua saya. Lu kenapa melototin gua? Bapak jangan bawa-bawa bapak moyang. Kenapa? Kalau mau bawa-bawa tukang becak. Hampir mau orang kecolok matanya. Sekarang mah begini saja, Bang. Oh, kenapa? Nggak usah banyak berputar lidah. Lebih baik bapak. Iya, gua ngomong mic di atas ditarik. Gua potong Siapa juga. yang tarik itu? Bewok. Kurang aja. Jangan ketawa lo, setan. Apa yang begitu? Le, ini orang tuanya lu ajak ngobrol, anaknya gua mau bawa ke kebun lo. Nggak bisa begitu, Bang. Kenapa? Urusan abang sama saya nggak usah orang lain, Bang. Iya, ilah. Mardani, kalau nunjuk lihat-lihat kuping orang kacolok. Si Mardani. Lucu keluarganya ya. Kuping orang kacolok hampir putus. Mardani. Apa, Pak? Orang dari Solo nyoloknya ke Solo, tempatnya saya kecolok. Untung ini kalau kuping sendewel ini. Itu asli nggak sengaja. Udah lama lo hubungan sama perempuan itu? Kalau masalah hubungan mah belum lama, Bang. Iya. Tapi kan abang tahu sendiri kan. Saya aja baru mengucapkan kata cinta, abang sudah mengganggu saya. Ya lu kenapa lewat di Kali Bekasi tanpa izin gua? Lah? Masalah Kali Bekasi, Bang. Ini wilayah saya, Bang. Wilayah. Saya ini orang sini, orang Bekasi saya. Pada waktu kemarin gua datang ke rumah bapak moyang lu kemana kagak ada? Saya ini anak pesantren, Bang. Saya baru pulang. Abang jangan menangis. Rupanya dia pesantren begitu kita datengin rumahnya. Jadi begitu datang orang tua lu mati. Betul. Lu kaget. Jelas berarti saya lu kaget. mencari gua mau balas dendam. Jelas saya cari abang sampai kapanpun. Lu pesantren udah berapa tahun? Nggak usah tanya saya berapa tahun. Bang. Keluarkan emang lu. Gua nggak bakalan lompat. Mana mata gua ngantuk ngebanting begituan. Jadi abang pengen tahu? Hah? Bang, saya bukan orang sombong, Bang. Nggak perlu pakai lepas tangan saya, Bang. Abang sudah jatuh dengan saya, Bang. Keluarin ilmu lu. Dulu gua si Gaper yang lu terkenal punya ilmu bisa ngilang, lu tahu? Bukan begitu, Plek? Si Cepe sih ngemes. Matiin, Mak. Matiin! Nggak usah ngomong. Diam di situ. Kopek. Siapa? Gua si Kopek. Lu yang pernah berbunuh orang ngomong tua padu gua, kan? Aja panggilan gua si Kopek. Siapa bilang Kopek? Gua bilang Gaper, PA. Ya PA siapa? Kenapa? Tadi lu pengen tahu. Ya keluarin dari mulut lu mana? Ya gila. Sampai ayuk-ayukan sih. Iya si Cepleng nggak bisa ngomong jadi. Lu pengen bukti ilmu gua? Buktiin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Si Rohim orang gopo. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan. Keluarin ilmu lu. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi ono geblak no. Dia ngomong di belakang mintanya dia, Mak. Wah, tuh gua bayain, pegel gua begini. Kirem jaga amat lu. Udahlah, udah. Woi, setan, gua bayain. Udahlah, udahan. Atuh kan. Cepe, bangong aja lagi. Apa lagi gua? Oh, baik, alhamdulillah. Iya bener. Bayain, udah. Belum. Itu gua udah bergerak. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinatang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.